A poˍ ehˉ suhˍ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A poˍ ehˉ chi ve awˬ lawn lehˬ, pa taiˇ leh tawˍ kuˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ awˬ chawˇ te daꞈ leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh k'oˆ daꞈ ve, pa taiˇ chi ve tawˍ kuˉ aˉ k'oˆ piˇ ve, Tawˍ kuˉ-oˬ, laˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'euˆ e daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te tawˍ kuˉ chi laiꞈ laiꞈ k'oˆ ceˇ, g'euˆ e daꞈ ve yoˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ huiˉ maˬ g'euˆ e daꞈ ve ceˇ mehˍ. Ngaˆ mui a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ chi gehˬ jaˇ, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai ve jeˬ mui duˬ te leh, tawˍ kuˉ chi maˇ gehˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ piˍ teˇ piˍ chi hk'e te leh toˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Pa taiˇ chi g'uiˇ k'ai g'uiˇ k'ai leh oˇ awˬ suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ cha hk'a dehꞈ baˬ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh, oˇ kaˬ lo teˇ hkui zaꞈ shaˍ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ tawˍ kuˉ chi awˬ maˇ gehˬ dawˇ ve naˉ yawˇ nyi ma hk'aw. Oˇ hk'e dawˇ leh teˇ hkui zaꞈ ve chi awˬ zuhꞈ loˇ e ve law ceˇ. Tawˍ kuˉ a yehˉ a yehˉ laˬ toˇ ve le, pa taiˇ zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ nawˍ piˇ. A yehˉ a yehˉ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. G'uˇ suhˍ lo k'awꞈ g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Tawˍ kuˉ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, mvuhˇ nyi kehˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ pa taiˇ chi nawˇ la ve ceˇ. Nawˇ la leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ g'uiˇ k'ai ve chaw, tawˍ kuˉ chi laꞈ shawnˍ yuˬ leh chehˇ a law ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'uˇ suhˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ chehˇ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ chehˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui cheuˬ jaˇ-oˬ, a yehˉ yehˉ te-a tehꞈ dawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ ponˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ leh la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ.